ateng pulote CEM aphanta alangsi athaksi do. Lapen ke medical EM aphanta alangsi athaksi do. Immediately, dak komane ahem asor atum Karbi government pen dak nangchijok ni akhila. Dak ke kisung. Jirpo atum pen nangkam, tangka ke-en abang ke, lake Pankaj Jain pensi enlo. 15 lakhs, kangkok. 15 lakh. Labangso kachisong along komane aso atum jongsi nang-arjap dun ahedetlo pulote, halatum henlo pute itum pangthek meme. Diphu ahithi along inut Pankaj Jain pu peri kejor abepari. Alangli kedamtang March tarik 2 medical department along Additional Joint Director Office along dam pen, tala chipon pen, ingthap dam chek. Laso alam nelitum solangdo paper alongsi itum longlo. Si ko-an ahok ma pu nelitum adung an pelelo. Humi damlo. Additional Joint Director Office an. Hadak pelerok pen, hadak kam keklem abangphu bangphi atum pen chingki than pen nangthan dunlo. Ahoklo. Pankaj Jain amonit jiwan pen dak office along nangthap cheklo pusi, pada pon tame kardang alam than dunlo. Lapen la-anchot ta kalilang, laso Pankaj Jain si non abangke medical department ke ahemphu lo pu ta nangthan dun. Athema ahemphu ma, ahemphu lo pu kipu dam athema abangke lapu henlo, Pankaj Jain si sakuri kipi ajakong, sakuri kipi ajakong. Pankaj Jain si sakuri ke transfer ajakong kado. Pankaj Jain alongsi sakuri promotion ajakong along, alongsi do pusi itum arjulong. Lapen ke recently inut Sunny Singh pu dak Karbi Anglong amonit kali, alangli aphanta forfeit sakuri jordetlo, idetlo pu ta lata arjulong. Labangso alam ahok kachini aphan pura angkung nelitum Joint Director Office tame damlo, hadak dam pen hadak tame laso athaksi alamthe abang nanglonglo. Seta chokomar atum abang kaphere non abangke, alangtum pen nangthanlo pu helo, nelitum jongsi lamthe isi bak ningjelo pu tangte, nelitum aphan nang transfer pu, nelitum action nang-en. Laso pen apot nelitum kamatha sungpung don atum pusi nangthanlo. Lasi nelitum chingki than-et pen langdamlo, Pankaj Jain abangke inut dadagiri a-type si alangli kam klem. Tangte Pankaj Jain komatlo? Pankaj Jain lake ningkan 15 aphrang ke labangso dukan asap lang dak peri kejor atum abangphu alangli. Labangso amonit si non ke Karbi Anglong Medical Department ahemphu kachikrong pu komatlo shak. Medical Department lake Pankaj Jain alangli jongjong athi adap ma? Medical Department a-EM do, CEM akehai do. Dak sitame non itum kachingdam athe, alamthe abang lapu henlo. Labangso Medical Department Pankaj Jain abang ka-surrender det abangsi an kaprek kali. CEM Tuliram Ronghang akehai, lapen ke EM Surjya Rongphar akehai pusi nelitum birta long. Alanglitum jongsi alangliphan authorize pipe pusonte, labangso amonit lapuson chiplang ahe. Lapen ke Karbi Anglong arat ta chini nangji, la medical department ke lake mane jongjong arleng kethe a-department kali lake, rat a-department lake. Pankaj Jain ke helopik alam lake. Lasi nelitum abang lapuson asai langno keklem along abangke chechak ding keheno pu pen ajoksi nelitum nangbarlo. Nelitum Joint Secretary aphan memorandum alo submit damlo. Tarik 9 arni a-memorandum ta lahelo. Pankaj Jain aputhak lahelo memorandum ta. Mo nangtum aphan nangpi. Labangso memorandum along itum ketokdun lahelo. Itum a-demand lahelo. Pankaj Jain aphan immediately trading license ingthan lap nangji. Diphu ahithi along chot kali, Karbi Anglong along amatsi alangliphan paper beha keklem avarsai abangke ingkir chek nangji pusi nelitum demand lo. Lapen MK Traders lapen NK Traders amen pen alangli medical department along contract akam do-an ke alanglisi cherai laplo. Halaso MK Traders lapen NK Traders a business registration tame ingthanvek nangji pusi nelitum dak sodak pen itum churi ri kemlo. Lapen ke alangli Additional Joint Director Office along inghap inghap dam chek pen apot alangliphan arrest nangji pu ta nelitum, alangliphan jail beng nangji pu ta nelitum dak demand along. Lasi kedamtang arni nelitum tarik 9 arni, March tarik 9 arni nelitum memorandum submit lo. Lapen tarik 10 arni Diphu thana along alangli against nelitum FIR tame submit lo. Lalo FIR lo gitu. La aber lo FIR lo. Hala ke amo nangpaklang ma memorandum lo. Labangke FIR tarik 10 arni nelitum submit. Lalo. Pankaj Jain aphan Pankaj Jain. Case pidam puthak palo la. Case lo. Kata lo pi. La Diphu thana lo. Lapen alangli hadak inghap kanghap dam aphoto ta do nelitum lo. De, tala kamare photo. Lake ya. Halo ya, photo ta. Alangli inghap kang. Matha, tanam badiam che. Alangli komatlo, Pankaj Jain komatlo. La medical department alangli akhei adat ma la, alangli ahem ma la, alangli department ma la. Dak dam pen alangli la tala kamari dam nangji he. Lasi Karbi Anglong arat lake chechakche. Lasi alangliphan aron ateng pen ingsai vek nangji. Ingsaisi pulote Karbi Anglong arat thurpaksi, Karbi Anglong arat si ingsai vek. Atumi he jong sitame penang an social organization keklem asong japo asong japi atum vang pen alanglitum akulat inghap cheklo. Choro lo alanglitum aphan ke. Mesenlo pusi nelitum matha damlo. Sitame neli kachunri kangtung abang lahelo. Labangso a-case along komane komane atum ke tangka ke-enpo alam ke nangklang. Lasi tangka ke-en abangphu atum prapjin pen tangka chivoinon pu ta neli ke social ne methang Facebook page pen ta neli chunrilo. He along kaheno dak atum nangkejavi along abangke tangka pen pelar nangne. Lake kilu akam lo lake. Lasi non labangso inghap cheklo apotsi, komane jongsi labangso tala nangkangpu abang do pulote alanglisi khei ahutur pu itum pangthek nangkok. Lapen khei ahutur aphan itum dimchak nangne. Lasi lake seriously lo lake, lo lake. Komane jongsi labangso tala nangkangpu abang do pulote alanglitum aphan Karbi Anglong pen boycott ya nangji. Non ingkir dalo ingkir ver nangpo. Aron ateng pen ingkir ver nangpo. Alangliphan nelitum rat a-demand ke lahelo. Amuhet ta neli pulo. Immediately la trading license nangthanvek nangpo. Dak komane ahem asor atum Karbi pu amen pen dak nangchijok ni akin nang ave. Lake kesung lo. Komane adon rap atum, don rap pu amen pen la nangchijok ni ladak emotional nangchepaklang ni akin nang ave. Lake akesung along ke jongsi nang-arjap. Alanglitum ta nang-arjapdun nang. Alangtum adon rap atum ta nang-arjapdun nangpo lake. Lake akesung. Jongsi Karbi pulo tangte. Karbi aphan chinghon do, Karbi aphan aman pi pusi kani ke di. Jongsi Karbi aphan aman pi pulo tangte, Karbi pu methang abang chini atum aphan ke nang-arjapdun vek nangpo. Lasi labangso kachesong along ke, dak kacheplak avedet nangji, dak song dhorom chipupedet nangji, itum khei pu aphan matha pensi, ilitum labangso kachesong abang neng pame nangji. Pini chetherak nangji, inut angta keche so ajoine si itum. Ilitum non Diphu ahithi along inut Pankaj Jain pu, piri kejor abepari. Alangli kedamtang March tarik 2 Medical Department along Additional Joint Director Office along dam pen, tala chepon pen, inghap dam chek. Laso alam nelitum solangdo paper alongsi nelitum longlo. Si ko-an ahok ma pu nelitum adung an pelelo, humri damlo. Additional Joint Director Office an. Hadak pelerok pen, hadak kam keklem abangphu abangphi atum chingki than pen nangthandunlo. Ahoklo. Pankaj Jain amonit chivan pen dak office along nangthap cheklo pusi, pada pon tame kardang alam thandunlo. Lapen la-anchot ta kalilang, laso Pankaj Jain si non abangke medical department ke ahemphu lo pu ta nangthandun. Athema ahemphu ma, ahemphu lo pu kipu dam athema abangke lapu helo. Pankaj Jain si sakuri kipi ajakong, sakuri kipi ajakong. Pankaj Jain si sakuri ke-transfer ajakong kado. Pankaj Jain alongsi sakuri promotion ajakong kalong, alongsi do pusi itum arjulong. Lapen ke recently inut Sunny Singh pu dak Karbi Anglong amei kali, alangli aphanta fourth grade sakuri chordetlo, pidetlo pu ta lata arjulong. Labangso alam ahok kachini aphan pura angkung nelitum Joint Director Office tame damlo, hadak dam pen hadak tame laso athaksi alamthe abang nanglonglo. Sita chokomar atum abang kaphere non abangke, alangtum pen nangthan lapu helo, nelitum jongsi lamthe isi bak ningjelo pu tangte, nelitum aphan nang-transfer pu, nelitum action nang-en. Laso pen apot nelitum kamatha sungkung don atum pusi nangthanlo. Lasi nelitum chingki than-et pen langdamlo, Pankaj Jain abangke inut dadagiri a-type si alangli kam klem. Tangte Pankaj Jain komatlo? Pankaj Jain lake ningkan 15 aphrang ke labangso dukan asap langdak pe rigi jor dukan abang pu alangli. Labangso amonit si non ke Karbi Anglong Medical Department ahemphu kachikrong pu komatlo chak. Medical Department lake Pankaj Jain alangli jongjong akhei adat ma. Medical Department EM do, CEM akehai do. Dak sitame non itum kachingdam athe, alamthe abang lapu henlo. Labangso Medical Department Pankaj Jain abang ka-surrender det abangsi an kaprek kali. CEM Tuliram Ronghang akehai, lapen ke EM Surjya Rongphar akehai pusi nelitum birta long. Alanglitum jongsi alangliphan authorize pipe pusonte, labangso amonit lapuson chiplang ahe. Lapen ke Karbi Anglong arat ta chini nangji, la medical department ke lake mane jongjong arleng kethe a-department kali lake, rat a-department lake. Pankaj Jain ke helopik alam lake. Lasi nelitum abang lapuson asai langno keklem along abangke chechak ding keheno pu pen ajoksi nelitum nangbarlo. Nelitum Joint Secretary aphan memorandum alo submit damlo. Tarik 9 arni a-memorandum ta lahelo. Pankaj Jain aputhak lahelo memorandum ta. Munal tuhan nangpi. Labangso memorandum along nelitum ketokdun lahelo. Nelitum ake-demand lahelo. Pankaj Jain aphan immediately trading license ingthan lap nangji. Diphu ahithi along chot kali, Karbi Anglong along masi alangliphan bepar beha keklem avarsai abangke ingkir chek nangji pusi nelitum demand lo. Lapen MK Traders lapen NK Traders amen pen alangli medical department along contract akam do-an ke alangli si cherai laplo. Halaso MK Traders lapen NK Traders a-business registration tame ingthanvek nangji pusi nelitum dak sodak pen itum churi ri dun lo. Lapen ke alangli Additional Joint Director Office along inghap inghap dam chek pen apot alangliphan arrest nangji pu ta nelitum, alangliphan jail beng nangji pu ta nelitum dak a-demand along. Lasi kedamtang arni nelitum tarik 9 arni, March tarik 9 arni nelitum memorandum submit lo. Lapen tarik 10 arni Diphu thana along alangli against nelitum FIR tame submit lo. Lahelo FIR lo gitu. La aber lo FIR lo. Hala ke amo nangpaklang ma memorandum lo. Labangke FIR tarik 10 arni nelitum submit lo. Lahelo. Pankaj Jain aphan Pankaj Jain. Case pidam aputhak palo la. Case lo. La Diphu thana lo. Lapen alangli hadak inghap kanghap dam a-photo ta do nelitum lo. De, tala kamare photo. Lake ya. Halo ya, photo ta. Alangli inghap kang. Matha, ta number diam che. Alangli komatlo, Pankaj Jain komatlo. La medical department alangli akhei adat ma la, alangli ahem ma la, alangli department ma la. Dak dam pen alangli la tala kamari dam nangji he. Lasi Karbi Anglong arat lake chechakche. Lasi alangliphan aron ateng pen ingsaivek nangji. Ingsaisi pulote Karbi Anglong arat thurpaksi, Karbi Anglong arat si ingsaivek. Atumi he jong sitame penang an social organization keklem asong japo asong japi atum vang pen alanglitum akulat ninghap cheklo. Choro lo alangtum aphan ke. Mesenlo pusi nelitum matha damlo. Sitame neli kachonghiri kangtung abang lahelo. Labangso a-case along komane komane atum ke tangka ke-enpo alam kina nangklang. Lasi tangka ke-en abangphu atum prapjin pen tangka chevoinun pu ta neli ke social ne methang Facebook page pen ta neli chiningrilo. He along kaheno dak atum nangkejapji along abangke tangka pen pelar nangne. Lake kilu akam lo lake. Lasi non labangso inghap cheklo apotsi, komatne jongsi labangso tala nangkangpu abang do pulote, alanglisi khei ahutur pu itum pangthek nangkok. Lapen khei ahutur aphan itum dimchak nangne. Lasi lake seriously lo lake, lo lake. Komatne jongsi labangso tala nangkangpu abang do pulote alanglitum aphan Karbi Anglong pen boycott ya nangne. Non ingkir dalo ingkirver nangpo. Aron ateng pen ingkirver nangpo. Alangliphan netum rat a-demand ke lahelo. Amuhet ta neli pulo. Immediately la trading license nangthanvek nangpo. Dak komatne ahem asor atum Karbi pu amen pen dak nangchijok ni akenang ave. Lake kesung lo. Komatne adon rap atum, don rap pu amen pen la nangchijok ni ladak emotional nangchepaklang ni akenang ave. Lake akesung along ke jongsi nang-arjap, alanglitum ta nang-arjapdun nang. Alangtum adon rap atum ta nang-arjapdun nangpo lake. Khei akesung. Jongsi Karbi pulo tangte, Karbi aphan chinghon do, Karbi aphan aman pi pusi kani ke di. Jongsi Karbi aphan aman pi pulote, Karbi pu methang abang chini atum aphan ke nang-arjapdunvek nangpo. Lasi labangso kachesong along ke dak kacheplak avedet nangji, dak song dhorom chepupedet nangji. Itum khei pu aphan matha pensi ilitum labangso kachesong abang neng pame nangji. Pini chetherak mene, inut angta keche aso ajoinesi itum tala kebon arni pen jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen alangtum aron ateng kam klemra alangliphan arrest det, alangli aron, alangliphan aron ateng ingsaidet kosonte pini chesong kenang masi ave. Lasi chetherak meme Karbi Anglong Autonomous Council dokok seta pini kaike mata ason dino ta kachesong nang. Lapen kedamtang arni Doctor Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong kevang ahut alangli ithe alam kejun dak alam keningje do. Abangphutin Karbi atum ta lake aning chibi nangji. Dak Cancer Institute along non kangpupo, sakuri alam komatne media atum arjudunlo. Lapen komatne asong nung ke dak sakuri kelongji aphan kachesong do puta pulo. Amatsi kopilo Himanta Biswa Sarma kaningje Chief Minister. Alangli pulo kachesong ke aning dokde pusi kipu. Be, kachesong ke aning dokde pusi alangli kipu. Are kachesong aning dokde pulote a-meaning artho kopilo? Di, artho abang ke lahelo, itum rat atum ke democracy aron ke follow nangnelo. Rat atum angho chinghi phep nangkok. Pen rat atum ke freedom avelo. Alangli kaningje lingsi klem nangpo pu angthek ta dak nangpaklang. Lasi labang ke democracy karkan lapen Article 91A karkan abang ke lake itum ning dokde. Netum rat atum aning kephophe, rat atum a-demand sorkar aphan itum chohangdunlong, chepaklanglo lake. Sitame ning kehang alam, ning kephophe alam sorkar aphan chethanlongle pulote lake democracy kalidetlo. Lasi non labangso Cancer Institute along tame sakuri klang alam do, laso alam abang kedip joi aphansi lason chesong nangne pu nangkeningje. Lasi lake kroikre. Lapen non sitame labangso ta la isi kachesonglo. Pankaj Jain aphan immediately arrest nangji, trading license ingthanvek nangji, lapen ke alangli business registration do-an abang ingthanvek nangji. Kali pulote netum ke kachesong abang ingtontelo lahai. Amu nangli pu ajahak atum ke tangka ke-en do pulo si kono lapen ke komat alongsi tangka ke-en lo? Nelitum arjulonglo, abangphu amen ta arjulonglo, chinilo nelitum, seta netum mek hini men theklongle. Sitame netum isi suspect dolo, 99% atum tangka enlo pusi netum suspect. Lasi hala abang 100% ketheklong anlo te netum amen aningje dak. Komat along pensi ke-en iklo? Nelitum abang jirpo atum pensi nangthanlo. Tangka ke-en abang he, lake Pankaj Jain pensi enlo. 15 lakhs pu, kalilo. 15 lakh. Lasi non abang ke lahelo, labangso kachesong along komatne asong atum jongsi nang-arjapdun ahedetlo pulote, halatum henlo pute itum pangthek meme. Labangso kachesong along jongsi dak social organization KSA do, di, UKSA do, prekjam prekjam asong dak KSYC do, prekjam prekjam asong dak do. Lahai hui kadokave atum aman kedo asong atum jongsi labangso kachesong along arjapdun ahedet, alamthe chepaklang ahedet pute, rat atum chini melo, alangtum tangka pen chelardet tahai lo puta, itum mungchi melo. Even media atum aphan tame 10,000, 10,000 kebak puta alam ta arjulong. Hala te emek hini men theklongle. Labangso alam ke kepangsai aphan media atum aphan sitame penang ana media atum aphan 10,000, 10,000 kipi chudengdun atum ta do pu ta lo. Lasi media atum aphan chuniri lalo nangtum en berchiwai phinoi. Labang ke isi abang ke labangso kachisong alongsi komane media, komane media house atum jongsi labangso aphuthak paklang haihedetlo pulote ke haladak pen ta itum nepdunji. Monit ke alam pen kali, akam pensi monit pangthekdunji. Itum le tharve arong ilo te itum ta di. Athe pensi pa, athe nangklanglo te, o laso tharve ke mesen, laso tharve ke heno pu itum pangthekdunji ke. Lasi non abang ke alam kimi chokchok kelo. Akam nangklemdun ma nangklemdunde ma, ladak pen itum pangthekdun. Athe labangso pine Pankaj Jain abang ke kachini ateng pulote CM aphanta alangsi athaksi do pusi. Lapen ke medical EM aphanta alangsi athaksi do pusi. Lalo pulote alangli inut kethe pi kedonlo. Di, Karbi Anglong alangsi ahemphulo. Lalo pulote labangso kachisong kejoi keji kali. Sitame Karbi Anglong arat thurpaklo pulote kecho chede. Lasi lahelo itum achini. Nanglitum ahin pen chini ateng pote Pankaj Jain komatlo? Department amonit ma mate authority amonit lo? Pankaj Jain ke department amonit kali, authority amonit kali, alangli ke peri ke yor bepar keklem vang puchot. Sita non abang ke alangli aphan abang ke la medical ke lake alanglisi ahemphu asonsi. Pinda lapen itum chini ateng pulo abang ke medical department ke alangliphansi jordet. Komatlo kejor ke? Kejor ke lake kaprek kelo lake. CM Tuliram Ronghang kehailo, lapen ke Surjya Rongphar EM kehai. La kali puson de la Pankaj Jain lason klem ahe ke. Matha, sakuri transfer ajakong ta alang alongsi do pulo ke di. Sakuri kipi ajakong ta alang alongsi do pulo ke. Pankaj Jain alongsi do pulo ke. Non ta sakuri alam ke dak the-o do. Ma netum inquiry bomlo, arju bomlo, lata nangklangpo. Alangli. Nangtum hum nami, Nishan Jain, Sunny Singh pu. Sunny Singh pu abangphu ke sakuri jen alo, fourth grade. Ta pini arni an ta office attend te pilang. Ta alang salary chudo. Netum chinine, lasi non arju bomlo. Matha nanglitum. Alangli sakuri ta office damde pinsi non salary withdraw bomlo. Alangli join alo, ta pini arni department asor theklongle lang pusi nangthandun. Laso alam ke ahoklo ke, nangtum damra inquiry dam tame. Ke labang, laso abang, labangso amonit komatlo sakuri kipi ke. Ya? Lata Pankaj Jain lo lata. Matha nanglitum. Lahelo, lasi la-an ajakong dolo pulote lake alangsi ahemphulo. Kalima kalang. Athe jongjo amonit, sadharan amonit ke pilo, sakuri kipi ajakong ta ave, transfer ajakong ta ave ke. Lasi labang ke chokchelo, labangso BJP government nangkacharilo pen ke bang akhei aphan aman apeng ke longchot ma import melo. Lahelo nelitum ahin.